Kardom nili Samson terong lapen non anado chitim yaitu talk show ang tolong also talk show on 6 schedule to the Constitution of India and autonomous state non anado chitim lake 535 episode lo masih non nili dung nangkang itu nak hai sarjaya katha retired IAS afansi uthot phapon lo lase rangli tamil nang chitong dun theka pot arang pandame deng pon kardom sar kardom lasi non anado chitim nilitum kache than pon chike la hendo ilitum karbi mate non stage mate non ki phobong ilitum phan sarkar tum ko pusona bidigan sinanga pa lupen ilitum phan longri longpat kachirai komje phanan tame munitum katenge jang sangsito tanglo lasi lada ke jong pondo apransi lage point isi bangala poyalo longri la pen khei kachejor Uronodoi pen ajok. Dasi non ruling government tung mathalo. Ilitum inglong asotum aphotar law. Tangka pichong lo pulotante mang hudundet lapen ludundet eti lapuson. Kopia potsi lapuson ki ludundet ma. Ladar mai tum labang so puthak bange sar bang se pathan pompo. Dasi labang so Uronodoi pen ajok. Ilitum akhei jogon poma number si Uronodoi pena ajoy ne pena pot ke longdun pena pot ilitum along ri cerai komun poma ba cerai kom the poma number ini lapen number ke thoma bangke Uronodoi pena ajok si ilitum oveki mietum sakuri longdun poma lasi point ke thomdo lasi sia point bangkala hero Uronodoi pena pot ilitum akhei aphan mesen mate songja pola pen songja pi mate la election a ruis tame la puson abidigan min pensi itu marar pan palu polo la pen la puson si ilitum akhai mate ilitum Karbi akhai tumbang akhichuri gomang na la sila la puson aku kopia posiki phonang koma non sar konsi ini aprangsia por pipono Ilitum Karbi atum jaseme Karbi pu sigipu cok tamelo tetala ke inglong arat atum pan anlo inglong arat atum anlo la pen adivasi atum talo ba kilonja ohomia atum talo halatum cicini bang belang seta pejo pen cicini po non ilitum Karbi atum ke edepsi kivirlo la pen Khei si kivirlo pu pudam det edet kivirlo pu pudam det ke ilitum adet ake me hidi mesen adim anke Bengali bihari etum si do changla la tum ke hello ke ong nei la pen non ke election hot pula te halatum a vote pen pite ilitum election hai un la puson nang mantang halatum taman alam thebang ke political power ajak kong ke halatum long si non ke do ko ilitum long kali diat lo non ke Karbi atum along kali diat lo kopia poroma la ke ilitum ka select apot select pick ilitum bang luna long do inut arlo so sikilun ha ningkan Tom kep hikep aprang. Army seat ni ko pisi ke tem nani ma ohem pu la leni tan ta la pen nerap dun ta. Army vanta ne apor kapitan hap te dia padlik kilun do. One day at a time to English pen. La pen kita balong ta ke thi alam da ninge lo. Aprang hut Moses kudu Israel tumali da alang li pulau alang li kardom ar nampan ohem pu netum ar nivang ar ni isi kache lakha the dia panle gyan ne pitha tosi ar nivang pini ne piloma ke claim unoma un ema lasi itum kache lakha ni ante ilitum mangke lakugali ahut penge nerlosinita ame yang cok
ahut pengen nevlo sini ta horjun chok, ahut pengen nevlo sini ta jui chok, an ahut pengen nevlo sini habit pete puri dam chok, ahut pengen nevlo sini sikar dam chok, son ta do, ahut pengen nevlo sini ok josi dam chok, la son ta elitum do, apor ka pedam, la si elitum kai ta akit joy, itu mening aning hangpik, akit joy kelong. Claim klepin pen inilun pen. Ake joy pen kelong. La si hala kovi ki e. La kovi ki e hello kaselet nei ake tilu bange pui. Hala nang kovi e non ko angin kan troksia piken nang tot lun pen ta chulong po. Pudi hala tot lun bang si aning ha. Ini tungge. La pena jok. Non ta elitung sorkar tung po aki joy pen bas nang panang pidun nang po aki joy pen sok sang nang po aki joy pen poisa nang pipo di elitung pan ke la pen si elitung pan elitung adet nang kenam la pen elitung Khei nang kapivira akam ke klem ko person si kapivir lo elitung yung sa aki joy pen pe ju enon de ra ili tum hanyong si government asaturi nang ipinang hido do pik hangjang Karbi Anglong ke ang hoy paru ang hoy paru sita Karbi tum si ba inlong aso tum si long chok nang ipu si do long ke pu non ke tum teacher akamta bang paru balido bang paru hinira krip po amunit apan pidet lo tribe atum han tribe atum han kelong don bang pli vet la pen Karbi ki inut vet kelong don hala long lo asan de aki joy kalilo hala bang ke kam klem po poisa kelong po la pen hala kam ke klem pen poisa kelong ya bang ke a poisa ta do thu pit ya hala bang ke tiklo yon si suri pli kep ya hala bang kelong hala mo pipet ajer piding bom lo de suri kep lo se trok si kep armi sisi gelong yi tiklo jon si gelong yi hala bangge seta ini tum han hala ke nang pipet de si non ke claim ke Uronodoi ake joy se nang pi la pen lak uti baido ake joy se nang pi pen sand ake joy se nang pi amat ini tum kheti da claim ke Mongali bihari tu sini hala tu mangke. Amat ili tu mas along le an hal tu nang enpila. Aji dah hal tu klem la. Amat ili tu Karbi tu ke. Ahi dido, arido anglong dado. Seta rita panpe. Lapen ke klem dun kiri dun ke aki joy ke long ya pan. Bir ke aki joy pen ke long le po. Ha hempuar nam Karbi atom pan ki tip ching hut pentapulo nang chuk kem si nang chulong nang ji pugepu ki ching menta ilitum hempuar nam ilitum hanengpu hempuar nam ilitum han pope nang panang pe tot lun po ni nang pin beret po pupe nang chuk kem po sigepu ilitum e chuk kem intum ti lape na jok pilo ba chuklang ili tum hala Uronodoi ake joy ke long yapan lakpoti by deu ake joy ke long yapan la pensan ake joy ke long yapan ili tum la BJP apan vote pidun po ba vote penge congress panta pidun po aprang ke congress panu pidun national party panu pidun non ke BJP apan long lo pidun ane BJP le pido BJP ko chini lo bo ili tum ba chini ne tum do orang BJP के लगे political party jong गली लगे BJP के लगे political party jong गली लगे area न तुम a party लगे Brahmin कायस्थो तुम a party हाला तुम के दो लोग वेरियफान India अदंग के चराई थिप लोग वेरियफान का control लोग थिप याफान a party ला बंगे सिता हाला तुम अर्लो बेंगे थान थी hala a party atum akam ka pichun dia panaman ke det ke cerai tip dia panaman ke RSS ko atum si ka solai RSS ko Rastriya
स्वयं सेवक sang waktu. Hara tum kopi lo bepu. Tribal tum ke laki tum akeng pak arum si dorang ye. Akeng pak arum mane? Ili tum ke hala tum along sakurita government sakurita long nang ni. Itum hanang ke toy ang lingsi. Hala long lehu dam tha. Hala nang ne hiven dam tha. Ulate ili tum claim du nang po. Mo arning sinang leji. Karbi Anglong pan higeven nang toy. Higeven hala nang tumakam pupuji. Non hala mitur atom pan le. Nang tunge higeven loksi nang tumakam lo pupuason. Latum pan kap ke podun lok ke la mitur dum na lo podun lok. Latum ha Punjab ke podun lok ke. Sokto Sindhu long se latum ke podun lok ke. Sokto Sindhu long la mitur Khei atum aprang ke mitur gali latum. Latum ta intangra aprang ke arichu do jak do. Latum adet pivir koil la bamun khatria tu. Ha ningkan suri hinira paro ke thomba aprang se pivir latum pan. Amat latum pan sakor ta kali ban sigepu la pen hi ke ben akam sige toy latum pan. Chai nom ki thi lo te ba ko pinya ki thi lo te a ki thi arbum par thang pon ra ke war na bia pan. Ke plong na bia pan. La pen ki pip na bia pan a beauty sila to mangi pi. La si non la tu mitur ke do. Mitur la tu dap lo te pai khana nang ven po an ke aner lo te hor jun po a jo lo te la poelo la tu ni do school ta do nang melo la tu nge school ki do na tum anta kamatha thek atum manga melo la som si no e tum karbi tum manda ki vi la ki vi pan bang ke ili tum aki joy si na pe klem aki joy pe tum han itum han nang PC poisa ta nang PC sang ta nang PC itum han ko pilmai vi itum adet abang ke itum long le abang ke Adani Ambani Hinduja Ramdev lapen ke hala kopia dolang do ulang lapen no ke DS company pa tom han non pilo green co pan pilo non pi bom yana DS company bang la election of frank si pi la ke tiri suri hini pulo ne pilo ne la ke ha Anglong sarpo na tu Anglong sarpo ke ha kajironga na tu DS company pa non het si pilang la bangke ili dum a CEM asai jog ke alam ni panta poisa ki pi pen pot alam ni pan poisa pe chu pen pot alam ni pan hala poisa pe chu ari pen si kok ling lo alam ni sohi ki pi dun bom nang kok lo alam ni pan sohi ke kapi pi dun bom ma bang ma tu lo rat tu lagi vote ki pi pen vote ko pia polo nang litung ipidun nang litung Uronodoi long lok apo nang litung lakuti baido long lok apo nang litung sang kachejor long lok apo la sinang litung vote ipidun vote pidun lo alang li hai lo alang li long li abang Jordan mane al metang na po sa long nun po la pen so hi ipidun po la son si ilitung adet along ria bangke non dambom lo. Ante la hello ni tu ni puke la kuti baido Uronodoi sana ki joy ki pi la anda government a program lo la he a hok lo endun nang ni bunili tum pupe endun sita la ki endun pe na joksi nang li vote pinan jipu abang kali lake lai hui ki chenge la Uronodoi po abang la koti baido po abang non BJP tum silai ke klem sang ke joy ke pi bang la ke kongres a hutan ni penta la bang pi la bang ke la pen ke hala kongres a hutan bang ke ake joy poisa ke pi po bang ne lining ave hala sot NRAP pudo kam kem nangji towar selam nangji Tuwar asu asasita selam nangji rong bethe ange poisa pipo ala bangke alang litum claim niliyo mata claim dunong lo la bangke
Kongres don awal bang. RLEGP pun datu hala sahut. NREP pun datu. DRDA pun datu. DRD kali. IRDP pun datu. IRDP like Integrated Rural Development Program pun. Hala sahut. Bipang ring no. Angge poisa ng people. Di alasan man si hala PNGP. Hala domagi. Kam claim no. Itu hempuar nam. Itu manpulo. Nang dum kam claim no. Nang dum kam claim ra. Chulong no. Pen kami claim ya pan long lia ke mi nang pipo. Kuamat Karbi itu mga long lia ke mi piweret. Piweret lo ili tum arecho hot. Karbi arecho hot. Itum Karbi ang adet along ri itum. Celong dun long Karbi arecho tum se claim. Non apia bangke. Samson singing ti hot si ala Karbi arecho tum ke claim ti kang ke kasi ti tik ti kang kerai tekang along ri Samson sing ti si aku cerai dun sulu. Like non modern Non modern lo like 1949 ahut alam 49 kali 1946 ahut alam 1935 kan lo lagi. Samson sing ti ke claim dun 1933 malom pen lo. Ini officially ke sita alam itu ke claim ke la prang man ke claim binong bang hal lo ko por he hot pen lo. La son la si non ke ili tumo pan ke ahog lo Uronodoi te endun tame lakudi bayo poisa te endun tame reson asan te endun tame ben akit opinion yang say nang pien te endun tame laga government na program lagi BJP a program kali lagi government ke do verdi parti bang chelar bomji pini BJP lo penap Ati tete kongresi, penabdi ko pinya parti yem. Nonya parti akimita nang klangkat lo, cockroach party. Bharatiya cockroach party. Cockroach is not party. Cockroach Janata party. Cockroach pakai kilu Kilu pakai kapeli damrok bangen la topik belek si dolo la bangen non ulompo neli peli dam oida ponon ke next program next item lo kom lo hala bangke La datang ni neli nak kartu tung malah lo sa. Non la hai ration card tu pine ke la ke isi scheme lo hai project lo. La pe non la Uronodoi pine ke la state pe na scheme lo ba project lo isi. La sila dak pen kachini ne bangke non BJP etum ke claim bangke jong si BJP pan vote pipe te Uronodoi na pipe. Lason ma didi ke chen. La sila sote aron pen lo pen lang nang lo pute lason ke long di. Ron ri lagi aku tipu bang fansi arrest nang ipu bang. Blackmailing lo la. Galang lo. Mungkin nang ke arrest nang ipu ta police tu fansi punangi DC fansi punangi. Age police DC ta BJP tu cerai krim. La po masih arrest det non ke. Ape lo ta ron ta du jong ke plan det lo non ke. La hello si itu matakrang nang ne non BJP long ke do ana tung ke la pen BJP pan vote ki pidun an tung ke Karbi adek kachejor atum lo lagi neli ki pupara lam gali lo lagi demokrasi ron ben lo lagi ateba BJP tum se kachejor lo kente ke abhala tum si itu masih MLA MP tum ne abi kokrai lo kente la por si hala tum so BJP pidun nang gore lo alam itu autonomous state hanglong le det lo il cuma julong lo kende autonomous state ke hanggam dia apan idum BJP tum dam pu bodi tuning juna ciklo ne pilone dam amat bang Omit Shah bang pulo la solam nang ninjeri pu si pu bodi la tu ni chini lo dam kam no Omit Shah lo nge ni tuma Frank Rajnath Singh lo dam et lo lagi Farok 2000 suri ni raga krep honing kan April sir kep ani jang ni po sir kep ani si BJP tu nang thanun dak lo je la BJP juga autonomous state ke PP pun nang ni je dun dak nang ni tu jakas pengen tambut la tu ke lage non dang se da level lage ni tu sini central government lar phakti ke ni tu autonomous state along le non la pen state government lar phak nang ji la sini tum state government ke lar phagia bhansi tum APHRC tum ke kabot idun ra ni tum congress long da ni tum ngechelang dun lo kente congress long ngechelang dun po hinuni le lagi alliance po ke lagi hinuni a congress a party ke la alliance a panchora bangke
ilitum ke Karbi Anglong na kente di anke Karbi Anglong det pen ke ilitum Assam government ke ilitum cerai ki pun dia di la sihala kongres ba a parti ka pre hadak no kongres chot kali ada alliance ke kongres chot kali kongres pen le alliance chot kali la bangsa alliance su ke dam tam election ho lage opposition party ke do ana tum si alliance ke claim laki kongres ko amen klang chot ne kongres chot apan kali lage mujhe kopi ni ason dulu, akhirnya Kongres bahla Alliance Party tum ta ili tum APHLC tum ke claim ateng le ala tum claim kali, ili tum ke poisa we pin wen se claim, ot ke me wen se ili tum ke claim, hala tum mang abe we det lang ela bang ke, la elu itum ki sum kia dem mang lo lana, anpar ke la opposition party tum men Alliance ke claim ta ke nun ne lo lagi, misen lo akhirnya opposition Alliance ke claim bansi ili tum BJP apan ka pe remji pu BJP apan pe remri te ili tum autonomous state long le de jikente la helo alam siksidun ka pagtang long le de jike ili tum long le na ka chojor eta la stop dunu ne de jikente pangton dunu ne khang dunu ne de jikente non jor bompo nang itu marang isi het BJP apan pilo reset pu si cema kalau mene sita non alang litum MLA tum hanam ta ahiko Khei lo alang litum la adani apan pinang le dei pura alang litum ning jeta ning yedu ang hoda ting pudun long le la tum non litum si non APHLC tum sa kuning yetu nangji apan BJP long ka cerap dun tum anke ko pipilo ne contract pen ne pilo ne ka cerap dun tum anke ang hoda ting pulong le lagi la itum kisum matakrang nang nila edet sikibirji na Uronodoi longko lakpo di bai dio longko aman nang det ke abidet nang kunna lo karja ko kunna rahe nang lihem kunna lo chikim po nang li lahelo non de lang det ke pini penap chot kali lake akai do ana fansi itum det ke kacerai pun itum APHLC itum kipu ekai ko ano ne ke do ilang putek bang arnam nang kibijian Karbi atumpan akapre ka Khei tum nang kibijian aning kan do an kibijian si itu adepta ti do chot kali pe te to nang pe mi nang ipo si itu ngeke claim ili tum Uronodoi penamat vote pidun det no jog lo seta binong ke Uronodoi penamat si vote ki pidun pege lam ta ningge kertang lage illegal lo binong ke aron re lo labang ke Uronodoi long lo pati ne vote ki pidun pu kala aron re alam lo lapang ke la posi Uronodoi da enun dame la ko di bai deu da enun dame sanga ki joy da enun dame lage government program lo lage seta la pena joksi BJP apan ba mo kongres pan dari pidun ji pu lage jok ke lo lapang ke apran nang klemeling sita nang Khei do yima nang longri do yima labang si ilitum ke lang pa prang nan ji labang si ining do ingi labang gi lain cholo sa la sila dak ke jok dun kang tung bang la helo iselam te bang ke labang so ilitum aphuata lok ke chetum punan kok ko ke chetum ilitum aphuata lok nang chini lo inglong so aba inglong arara tum ko ansi ke rema kiluma ke non ilitum apal constitution lo itum han barsai nang pian lo Article 244A Autonomous State apart Lapen Ladakh district level along longri kacerai bate Ladakh voreng itu mak hepan ki PJ phanajak kong itu han council long dolo la 6 schedule men se seng lo an part ame dak development ason an dai tum han warsa ki komlo non la bang ke I hi pen tewar pen I angle pen lang ta non la bang so Uronodoi pu amen pen a jok si non ong du ngam ke hala mo kesar pia hut apai tum tame asoma ra tuma phan non ason council penjong si woreng long no kolo tangte mualang ki kriya por ran ke website ba asoma tum lana long pu non bangke kebe ke chetum re sia posi itum hananga palun lo hala sakuri lapen powers jakong hai hui bangke itum a leader sa tuma phan lo la CM anpanami MLA tum han aname la puson pachihar jaglong le desi Uronodoi pensi angkor bangla
lagi kipa luo kang lo mati di kipa luo kang lo apot si ili tung cere nanti bukan si ini kipu kang tung sa cere nanti aku sabdolan hala BJP tu macam baik nang vote ke pidon hot nang tuma noksan itu nang lang day lah pacu baik lagi nasi ke lang dun krai mah lasolam ke arjulong nonora pen kate vote nang pipi te nang tum aadhar card pen ko pine link ko nang tum ko mama se vote ki pima pipi ma lang labi ku se ke ther lagi lam ake joy lagi pacu baik lam aku ther nang ther sita nang ke ther posin nedet ke pivir det ko ni ke pun nang kumei mah ni ther o lo pon ni det ke pivir det ko ni ther o lo pon ni ke ke pivir det ko pun nang li kumei mah lagi chok chelo ni ther sita ni ta adap tu gi punai ni det la pen ni ke do nai pusi li tu punai nang ther kami ni hereri ni det ke do nai ni ke ke do nai pusi ke ili tu punai Uronodoi long da melong ni tami pusi ili tu punai nang det bang si kam ke nang ke bang si kam ke Biar poti itu PCL itu Allah hangkai nang kokjor. Kau akaprek itu nang join dun pik lo, nang join dun dia ini itu cini lo. Akaprek itu public itu nang vote nang pidon pik lo. Vote itu PCL itu sike high lo. Setelah lagi EVM pensi bang nang palang budak. Angge EVM pen mat lo nang palang ho. EVM ke order tu mat atum lo. BJP tu polis ko mat ari deng sido BJP tu polis atum si pe claim ko dalai ho akam la pelitum himanto bisa sorma masi la EVM ko pilone ka selam thapat apange ki claim ko logente wang ko la ni tum dak taralang solo ne hala tuliram rong hak robor bagan arlo a guest house along tong nang dojoy ki kilo ne kusi bangi pu Chief Minister ang bisina nga dojoy nang po Chief Minister ke son ka chong hu ke ning hop ta dam long le abinong ke nila di sia kam se claim lo di sia district along Chief Minister wang lo pulatang te rui baka prang ben si bertalong ji la pen di sia bang department akit henay atum aphan ang district ang bong lo tok labji la pen meeting lo ji Chief Minister wang ji nang litung ko pipilo ma alang li pen kasing kidon ni ke tan ni ka pe klang don ji ready non day pusi puji la pen ke Chief Minister wang lo de hala senior citizen pulo pumen pulo pu Karbi atum ge pumen pulo atum senior citizen atum arta ningkan trok kepen atha atuman ningkan trok kepen cinglok atha atuman laga senior citizen pulo hala tum van luto edi disia bang nang tuman nan wang ra disia Chief Minister panang cetong dunon dei ko si puji lapen political department political party president atum pan an lolo lapji organization ke do ana president no pan lolo lapji disia bang Chief Minister Wang Ji laponan cetong dunon ko si puji non ke Chief Minister Wang Joy po kachong huason nang do te kipia po la ke kopia Chief Minister lo alang ko masi ke Wang Joy ke claim dia bang ke kachong hukang tung si ke Wang Joy ti kiwoda secret account ke claim dia pan do Joy ben ke claim dia pan kachong hu account kachong hu to ne chong hu dam po de ho nang do non pu ma oh di si pun ni na chong hu dam po di si kalau hanta birta pinok pu ma pu pe lagi kacong hua tu ke lagi lagi do ban la than ke lu la si itu ma Chief Minister da Wang Joy titi kacong hua bang so abino kahin no na claim dia pa la vote chori padi Rahul Gandhi ke pu vote chori la vote na kacong huya pan si alam ni ke bang titi protokol teng ke Wang Joy long li Chief Minister ke alang ige ka kupilo kacong hua to ma pandet a Chief Minister ka lidet kente claim joy atu di ame kelang no dong ta claim joy titi kacong hu dong ta claim joy titi ben extremist atu arlo ge do dong ta claim joy titi Chief Minister ka halat to ma pandet a Chief Minister ka li arlo ge do tum pandet kacong hu to ma pandet ame kelang no tum pandet le Chief Minister rat atum ke bak kali nake drat atum pan open nangi Chief Minister Wang lu tangti
pilo la son na ka chong hupen ge wang ya kam ge tu तो सारा केरो पेपर पिगलो लसे नांगले डीसी दो बॉम्बोट आ प्रोटोकॉल माने चीफ मिनिस्टर तुम जोंसी वांगी पुलो तांगे डीसी तुम हान लम nang le at ni roi ba apram nang le at ni at po la pen dc atum si ako la senior citizen atum ha senior citizen ex serviceman atum phan oi claim atum phan kalang la hai ma lo pale po aning ga atum ma ke na che tong ni la puson hala sakori claim no mangga aning ga hang pu chot kali ada tak hedi aning ga hang pu chot kali wang nang ji nang le tum pu si ke tok tok da ge chief minister wang le te nili phan son ni nang hang nang po edum ra nili phan son ha lun se timung la pen hala rombong terang la tu man sa eng tu pan son ton nga hang lap nang po la pu ye la kisar pi ke tu la ga un ede dun de ko hai seta la senior citizen pulo karbi tu ne phumen pulok ko la phumen pulok tu pan an ke birta isi wang tha nang li tu pul la pen political party tu pan an la pen organization tu pan misalnya KSA tu pan la pen hala women organization pini ni tu pan nan ta ha birta isi na nan che tong ta pen apor la kick deputy di sia bang si program the kick deputy minute to minute program tu ka selam non bagi cap lo body bagi cap ke la son claim po bagi cap ra tim ke la claim po bagi crazy ke la claim po chief minister pusi puji la son si la ke minute to minute program pulo la ke ठीक है non na chief minister ke la son nai tum thek dunong no ma pilo ka chong hu pen ke wang ya kam ke tu la aka hin ho ke claim dia fancy ke wang la si ka chong hu pen si ke wang akhiro pilo sir la si non ke wang buta wang la ti buta se thang no non election aprang da di election job det kan result aprang da wang joy busia julo la si la son ke bukan pulo ka chong hu so dum si la son ke claim la ke ahok pet mesen akamat ha tum ke la son claim ke rak pen kai kita kacet tong kang tung la pen rak akar iya son akidu ka kisung la son ka chini kang tung mesen la chief minister dum ke la son se kamat akhiro paper pe gosa EVM ki bi thap ko si lage elitum election kerem chot ke ante lage la elitum alliance ke do par le election ta kerem ta gali lage alliance ke aki me kam lo lage athe ma alliance ke do pen si BJP ban ka pe rem ji puge ke claim ji puge la si alliance ke do me sen lam lo congress ape na la ka pre opposition party to men alliance ke do me pe lam lo lage alliance do de BJP ban pe rem de ji pu ma tha si elitum ke claim BJP ban pe rem re tik ke elitum along le ke jor thap in ton un in de ji pu si BJP ban pe rem nangi pu ilu itu mana non teklong pole hala healing act nang ke plan te nang litu teklong po hala common ko pumayong te minimum kia common code pumayong uniform civil code non nang do po nang litu teklong pole ko pilo mga che plangi ki puge $60 loge nang ye plan play ku body kali lo di hada tu $60 da paveder nahi pusi ke claim milu la common code ke India dang si ke lo si vet nahi puge la posi hala Kashmir ta paveder lo gente Kashmir presi lang cheng lo dar idum $60 ta paveder nahi pu Nagaland akapre ala article do hala ta paveder nahi pu Mizoram da article kapre do hala ta paveder nahi pu ili tum pole BJP tu yang si dobong lo te tek mampo. La si hala je Bharat Janata ki koi cockroach party na do ilo non. cockroach Janata Party. Kilu Janata Party na do ilo non. To sala kero ki party lo la si non itung ta e mek pensi ke tek non lo non BJP rule bomb hota me jasse met kilang slab ba langa chenek na kolo ke tum tribal atom phan theklong lo non along project aphan non recently ni aprang da me tiwa akhe tum along le along sila da ke Piyush Hazarika se kacherai ko la se hala da tiwa khe tum sarpimar resomar sarmar teman pur paksi la tum protest dulu nasi song dulu la da Nasi chief Jagirot long bo. Nasi chief minister agari tami himonto agari tami
hang cek si sapi madong pom masih kan doi lo lapan dong lasi laso teng pulo tangte na hokta kirang jilang apor ke ningkang sam lapen labang so government ke kapacing tut pakai tung teklong lelo kacen next itung teklong po jong si Karbi tung balik tu makai jong si ning celar le pulo tangte lason si kisum pobong po non kita tang na company pan longri ki PG project amen pen ki PG budolo ako mam het ame tum kajirama side na tame DS company pan ki PG product ara tum tur pax non kachesong holada lasi non dah holada ta alam ki jujela la puson si nang tibong po lasi la puson ki paklem long le deja pan ke itum chinina komala tum lo la puson ke wan sandik komala tum lo ke wan ke lage nam le komane phala pu ladak pilo kalilo lage elected tum si ke klem lo ke election ke high pen atung si la puson ke no abil te ke wan no uniform civil code ke komala ke wan pote MLA MP atum lo la ta so bill ke wan ta la son da si ason non longri ke jor kono non son aku kidam tang Assam Direct Recruitment Act lata MLA tum si introduce lo itu ma MLA tum oppose nahi kalau oppose de lo lason si mane itu ma ke non kilang ke joy ke ko tum eklong lo jong si itu kache song pantang kompi polo tante itu cipi jong de lo Isu kidu ko si ake joy itu ning dok nang pok lo no ma sita la ake joy ke long kabol iver apot si ipu ipi army pen ake joy ke long kabol iver apot si litum kiduk ta kiduk ilu kero paper pilom na si non accord dolo pasi last than konan mo jong na sar topik en konlo na si kidam tang India Chief Justice lo Supreme Court lo alang ni Surya Khan Kaninje pon alam hesi non lom ke social media lo anta obe kimi tum anda me chathan sai la si alang ni Kaninje pon ke so hello there are youngsters like cockroach busipulo they don't get any employment they don't have any place in profession some of them become media some of them become social media some of them become social RTI activists some of them become other activists and they start attacking everyone posangli alangli kipu pamlo lasilada theglong lo je chief justice owe kimia tom phan kopilo ko hema kiliyo son ko azar tom ke social media influencer di YouTuber komane bangke rason media claim po komane bangke activist komane student long leader claim po ason na pasik sak ko kodlong bang ko ason lason claim lede na dak ipu ge pilo unemployment ko therak me alam owe kimi tum unemployment boreng kacholong mun theke tum bosi alang li pen kipulo chief justice Surya Khan me kipu lasi non kopia pasi alang li lason kipulo la owe kimi tum han kili pu kipu ke lasi labang so sakuri kacholong nun dia owe kimi tum ko mati di iluson hitatot mane korno pang thakso latumba lasi ke pang thakso da api jo le ke pang thakso galisala ame khang a rights ka chichinia posi PIL ke file pen chenglok ason government tum ke chok ke pot anama ke kham ke dulo to student na alidar satum lo owe kimi tum lasi ladak pen ni biga chana mute sakuri mate bore ka create employment bore ang hoy ke back ki pi ke government tum non do bom ruling government tum si are responsible ni chikida lasi la ke nang li ang so se thek thumu chot po rara phan pakla to tha lasi chief justice statement ate bulo tang de lage obe kimi to masi pujong jong chong seta sakuri ang hojong si sarkar tum pinjong che bulo tang de lage long ek hida lasi laso government BJP government tum are responsible ang hor kalima kusi ang le paneli non ajulo BJP pula ti RSS lo kadi. Ako ayah tum pulo RSS ke kado we ke hinupet pi pud ako ningye tu. RSS ayah aku meo pun ningye. RSS ke ko PC je plan lo. Ko busong aja plan baru labang ke nilioman ha subject ka pre ke plan det ko. Non nangkar jo bangke pia posi sakuri pipeden ma ubadi owe kimi bang chief justice ang kipu seta la sakuri ki pia responsible arpu ang hore komando lagi government tum lo government sarkar tum lo la pendak Karbi Anglong ke council tum lo
Karbi Anglong Autonomous Council hello Karbi Atumpan Anglong Arat Tumpan Khilonjia Okhomia Tumpan Adivasi Tumpan ilitum sakori ki pinangja tumlo la council tum hele alang itum sakori government sakori ki pinangi lata seta non kopia basi ki piune de ke alang itum BJP ke manlo ka control la ke RSS atum kopila baje kopi pen se ke plan lo RSS atum ke la ke isi ideology pen isi ideology pen latung ke aok avi ke chepo pen le RSS ke man kali Ingraji pen pudang lo te DNA pen le latung RSS ke man kali DNA pen ke cheplang bangke la ke itung pume je ajak ke mesen ajak ke heno pume bisara lam Karbi atung heno pubang pupo seta ajak atung mesen udah uut lagi ahok yo Karbi atum mangbong aja Karbi atum mikir okora polo seta okora atum mangbong mikir mong seta akhirnya set atum tadu labangge ahok lo lagi kali pupun akhirnya mikir puke Karbi puke ilitum ahok avi kecepo pensi mikir keman lagi itum ahok avi ejat ber aposi Karbi keman lagi ahok avi apu taksi lagi keduk lawan ke RSS abang ke labang ke ideologi labang ke RSS atum ideologi ke pilo lagi schedule tribe schedule caste OBC lapen Christian Muslim lapen Buddhist atau pan pivir det nangji dong tip nangji tu la tu pan lahelo ideologi le lagi la aso ideologi ke kroi la pen ke claim atum ana pansi RSS lu la bangso ideologi ang bong kopini yung si kroi dunde pulo te la ke RSS kalilu lagi la si RSS ke ajak ke mesen ajak ke hino ke put elo RSS ke do anda hino Karbi atum RSS mga kapre Karbi atum RSS mangge lagi chini dun dedet pensi RSS ke mandun RSS atum ko pilo make claim labang chini dun pe meme alam itung ke chini ke RSS ke Christian pan pivir nangi po ansi chini chok la ansi chini chok la kali RSS ke Shudra tum han an pivir nangi po sipu Shudra tum lagi Shudra tum ke lagi Bamun datang aken pak arum si donang jipu si ke kroi la tum ke Shudra tum ke lagi schedule caste schedule tribe OBC atum anta Shudra hala tum atengke neli panda Shudra pulo nangipu neli inti kathar seta neli busar kathar sarpo akelo kachejor kali ahem tu na munit lo ni Seta nili panta Shudra posi bang na yung pulo laki. Lasi laki ideology pensi RSS ke man. Laki Khei kali laki. Angge non RSS atum ki puke latum ke la OBC schedule caste Shudra ke doan atum ke Bamun Khatria tum aken pak arum sidonangi pulo. Bamun Khatria matum lo. Lake Bamun ke Asia tribe, Khatria tribe, lake Irian atum, lake Irian ke matum lo, Irian Okhomia ben Arjo puli kepu, Arjo puli kepu, Arjo Jokola akar kadang tu Arya kali akar belu Arjo Ro Bortiajo Jokola akar Jokola akar do ada Arjo Irian pelake Iran ben gewang atu lake apako Iran ben segewang Iran ke non hala areng Amerika ben ron cedan wale ada tu Iran po tu hala hadak ben segewang lapen Iran non itum hanang than RSS tumge Muslim pevir nangi po bodi homonto biso formata la siganing jeje titi
Muslim pibirani. Setelah tu pusat dengan Muslim saya siapa? Ha Iran ke? Lah si Bharat asal Iran biru dia ninge oi dah kente. Lah tu pusat ke Muslim saya siapa? Non hala dakta Bangladesh samata. Halo Muslim tu mong area Iran do Arjo do kente Iran do ke. Pakistan asal da Iran do kente dakta. Laki munir Khei, latung ki puateng ke, itung ki hal latung aken pakarun si donai pun. Labosi itung han ke sakori ke nang pipedo. Sakori nang pilot aken pakarun bencon plot puke lage. Ani ke hang aling si klem undet puke ente. Hal latung sakor man benet puke ente. La si ili tum han sakori nang pipe lage. Nang ki pipe det dia halsi Assam Assembly along Direct Recruitment Act to 2021 aningkan silam dah. Direct Recruitment Act to. Kalau so Direct Recruitment Act atengke Komison hinido. Pion atau mapan kangwai a komison lapenge junior assistant atau mapan kangwai a komison. Pion atau boleh grade 4 pula. Grade 4 atau mapan kangwai a komison. Lapen hala junior assistant boleh grade 3 lo. Grade 3 apan kangwai a komison. Hini do. Hala dak kangwai, hala ke kangwai konan lo. Lagi Guwahati si kangwai. Guwahati ke konan lo. Lagi Siksidul Angtang lagi. La si hadake Siksidul aron and it hadake. Lapen a jo. Siksidul aron and it det lo po. Hala dak kopia ron lo ke entu. Hala dak ke entu bangke. Scheduled Tribe and Scheduled Caste Reservation of Vacancy Act 1978 aron CGM hata. Hala so aron tingge pilo bang haro yung si appointment is invite te bang poke try inlong Khei nangi tribal inlong Khei nangi tu bang poke ji Karbi bugali inlong Khei bulate dopik inlong Khei ke in koi pom kep bata duli hal so ang bong pensi itu Karbi itu dia silong du nanti la situ election of han paro hinira krip ho master selection invite lo la pen appointment pilo hala paro hinira krip ho ang bong pen Karbi ke inurbetu di masa tumbang hini roko la pen komania tumbang hini kado e bang kolone pilonia na lo hala da bang paru ini ra grep hormon amino ke kognesitan bang grep hormon ni ili tung kelong de ni ke seta kangwai ke konan mati ho hala ke Guwahati hala ke Siksidul area Siksidul aron ave hadake Siksidul aron ajakong ave hadake la pot hadake Siksidul aron engineer NEDET na jo itum hangge sakurita ng pipeded lo. Kapi NEDET ke maratum lo te. La Direct Recruitment Act kasilang dun maratum lo. Ini tuma MLA tu laki. Dr. Momin, Rup Singh Teron, Bida Singh Ingling, Dor Singh Ronghang, atum siya bang soal aron kasilang dun. Karbi Anglong di Mahasaw penke. Hadap komanya Borlosata do dun. MLA Karbi MLA tu, di masa MLA tu, laban boro MLA tu, tak hala tu tak sini ni dia macam kroy dundet lah tu tak, so hidun det lah tu tak, speaker ke boro tu lah anta, hala assembly ka control bang ke boro anta, hala tak sini ni dia lo bang ke, aku sini si tapi lo, sini ni dia lo bino ke sini ni dia pun, angela soron ke BTC area lah kangwai kali, BTC ke Siksidul area lo. Kokorjar le bangsa ron ke selam kali lapo hata sa commission da kokorjar le gitu kali Guwahati si gitu lapo si itu sakori government na sakori long le kapilong le matung lo BJP itu BJP MLA ili tu CM ili tu MP itu si itu Karbi atom han inglong arat tom han government na sakori pipedal kipila te latom ajak kong do koki pula aning ke hangin temo det po gente la pa ja kong do kok po plan det po pulo la
si kape plang plin dek dia pan kape plang long le dek kapi duk ber dia pan hala tum Uronodoi la pen ration card asa la pen ke job card la pen ke hala kachejor asa la pen by the lakpoti by deu apoisa pan kapacho lang lor dia pan si itu man sakuri nang pipeder lo sakuri long lo dehala Uronodoi bhan chulang lor le de chike kalang lo chiki ke lo Uronodoi bhan ke sakuri ke do bang ke asomar tumda aga lo pa por hi kita Uronodoi nangi bunong ke pubodi Uronodoi suri sira parveni ra pokem nong sita osomar doman tifin kenang pijian ke poisa do pubodi alang ni government sakuri long lo ke tifin kali jatta nam piun lo lasi sakuri ka pelong le det ke Uronodoi pan ka pachiki lor dia pa lakoti bai deu ban pachiki lor dia pa job card pan ka pachiki lor dia pa kachejor asang ke lor dia pan ka pachiki lo ka pachulang lor dia pa lasi lai sakuri ke pipe det lo kipi nang nek kwa tung ke BJP tung lo RSS tung lo RSS tung pile pu lasi je bhatte maro na batte maro ana bangge piculong bom nangi jerso sita an kacuri ajak kong abangge pawe dek nangi ilito man lahelo RSS tung ipu non tembong lo lapen ilito BJP long ke do an atung ke job tame asu si tame akit ke tame BJP long ke do an atung ke hala RSS atung ki puateng si klembong lo Karbi kap Anglong aran pan kapi virji lapen Anglong Khei kapi virji alang litum ajak kong amit hang kachoriji kachor tikti ajak kong kapawe dek ra Uronodoi lakodi baido job card kachejor asa la kapachulang lor kapachiki lor dia pansi la BJP tum ke claim lo Khei kapi virji apan job apan nali ante yong si son alam ni le ako putu det ko Khei ka chi pivir dia pan to hala dak do ke di rat Khei longri ka pivir dia pan alam do ke di la posin ni litung ke BJP long dun de lo ni li pan nang hang lo BJP presiden nang mantu pu Karbi Anglong BJP presiden ajar di ko ni li hembang fruksi BJP mun ni li pan nang achoningri BJP presiden ni li pan achoningri Karbi Anglong BJP presiden alam ni maning tung telo nili pansin nang lile presiden manun tu nili hemang lo patah ini nili kroi kre de lo pio polo kroi kre nili chini de lo la tum ake claim ji ke la son pu la si ni tum APHRC ke donan ante non APHRC pe nang dun po BJP long de dam di nang li Khei ke che rai elong ri ke che rai kang tum si nang li APHRC long banggo and then non kopi ne ning ki hakama nang li BJP long dam bulate Khei ta cherai non hek ke nang Khei ke cherai kang tum dak ke cherai kang tum non man nang li dak ta cherai tum te lo Khei ta cherai tum te lo ku son si nang li ning ke chelar phak tek lo la ke la hello nang li tum ma tha kopi por lo alang li tum chini ni la song ke claim tu kopio pasi APHRC long nangi dun mala ta chini ne la porsi la ke kopio pasi BJP long ki dun lo te kopio ma che plan kon la ta chini ne non elitum la chini nangi la hello akero bi perfect lo sab la se apoda dolo pot non pejoja pran isi ne lithani dat po la se elitum chini nangi pier thelong ke kai ke mata akareng me loksi tum kiri bulotante mo api sungkrung da the lasi tum permanent apangsi ajir kiding wangsi tum matha dam nei alom so temporary akreng me bolotan te non son ration card pusi butula Uronodoi alom so phala ke mo government amde te abidat tu ke re amote Uronodoi da bilo lasi ili tum lapuson bang matha ke nei itum non Karbi Khei tum kamat hadam nang jige henloi kubi kimia tum puna ko ba kubi bari matung masono nang itu masonson lage kamat hatek polo lapuson biure gres tum pen cheng lo kubi kimi an pardame
ke the ke tum kamat hadam nang je bangal hen lo ili tum akhe kosong deng sidulo labe ili tum akhe ki duga kisum jok luma ba jok jelang ma jongsi jok jelang pulo tamte nilita che songlu na ko hala ka chi ni ba chi ni thek nang ji lapuson tangka chodong long le dana ma konani BJP dun ju kopine long dun de masi BJP dun ju pulo tamte la ka alomso apansi matha chong sa la sa alomso la ka short side ka susi punya ko ngis mangke la dan ma chechar hoblo alang raja konan ma si chechar hoblo pirkhe hapunan bangi tum chechar Khei puka alonso la alonso pan kali de Khei puke la si non kamatha ili tum phan nangapamang hudia je phan ke ha ke cheng ho pen dalu idum 1969 Meghalaya tum phan autonomous state ki pia ho ili tum hala bangso ta ka reject dun idum ka phola dun pot pini ili tum akhe sung nang lo la si hala far sightedness ko si tum puna ko ang tala tami tum ka char plot mo non phi non la pen mo non phi ke bang jilang ke do bom existing non ke do pe in future mo ke bang jilang aphanta ili tum kamatha ke mesen ke job vanja pan bang ke leaders atum public atum to an ke theke ding ara tum ta kamatha bang parsik nahi la bang la le pulo kan te ili tum chini mu chor amuni ta tum si chini mu chor tum si tangka maha pe na job BJP long kachejor dun pulo te therak mi alam lo la si itum kachini patriotism pada patriotic atum helong di phan ka jap thi batum bangke itu ma jap thi nang po sini lihin benda he chuni li pong la si talk show 6 itu ni dia da cockroach walam bang nang liya su ninge cha sa de me ba non bang ko an ha da so party lo me join nun ta on ateng playing purpose bini pen pulo 12.2 million an le lo million krehini ra la ingkoi di million krehini ra million pula te million isielong lak kep de million krehini pula te lak kwan bo do pikang ko adang li et lo kilu party kilu balam le tum kilu le je plangang tum gali hotel la chief justice pu dia chief justice pu ning pung posila ke sengder la hala sakuri ke long leke ni tum ke sakuri nang ni boleh buat lihat tu hala tu man pipe de ken je la sa inu nam ni pulo ni tum ke chali ta do ke chali ta thek la ben boreng na klem mo na ja kong do ni tum setami nang pipe de ke posi hala inu nam ni la hello ake pasiti do ni tum klem mo la ke klem kang tum te kali lo la ke klem tum lo pipe de ken de setahala tu man si inject turong kilu bu turong lama si tonde ni tum kilu lo de kilu jon ko an bang ko an lo ko non ji sa tu rong lo non de kilu ande a jon ko li a bang krehini a million krehini ra la in koi do adlo anda la ke ni plibelang de ni pliang bo ni ang samong kwan na ko pa dito la sakuri Karbi Anglong da sakuri ke long le tum do ge la tum hala kilu party long join lun sita chok lata mane party po lilang no makha da isi organization hala bangke da Karbi Anglong ge itu unemployed educated unemployed organization da abidat lo non ke dosan de hangjo ile protest pigile abidat lo non ke itung ke la si ladat pen theklong lo government tum BJP tum chingthur pik ko he deo chingthur pik kali lo ke therak me alam lo ka failure lo gore ki pi thek the la pen ason mo ke bang jilang awe phankar jabi ke risonim so tum lo la tum phan jongsi warsai pi thek the ko te therak me alam kala India ke kaching thuri kali pa khirong ko so teng mote la si ladak ta sona khaglo Karbi Anglong Autonomous Council ile tum Karbi Anglong district bai tum Karbi tribes atum phan an ile tum kapre tribes tum dolo da la tum phan ke paching thuri phan ke council dolo schedule pen sikim lo la bangso council along vore ki pinang ji are responsible ke MEC CM atum sai selomati kala bang state government tum pilo ke claim ke la bangso council autonomy pada autonomous ke pa bedaji phan ke Assam Direct Recruitment Act bang nam implement lo council pen CM EM a pocket pensi bang lamang so aja kong aboreng bang pon de state lo non council tum pon pe puji mene athe Assam Direct Recruitment Act doko kosi bang hadak pensi bang
Boreng advertisement pian lo kente. Kilong non tumta tulen bangi. Lake jakom kanghu irresponsible kalau di irresponsible kacini dunde ketek dunde kelang ke pangkri duna polo lapen kacini ni polo. Lasona teng polo tangte non kinto ana jakom ta non BJP le do bomlang kote hula penjako. Lasi itung cerok tok. Lasi hola limitation ek long kan ele apran ngathan lo da kitok. Kitok adulo amek jang chol adum an ke apor teng pen kem dunde kote aron nara theke. Law refuses to help the person who sleeps over their rights and fail to entertain within certain time. Apora teng men background unang ko apora teng men kuasi sunang lang tum karbe tum ta. Kuasi sung sinang lang. Ne kipi thi pen cheng lo non sumila rong kan pi konon tami injil laso akesa juje pleng pleng mahanta. Lapen border ai su kuno ka tum karbe tum se kithi tum na. Lapen non ason tami tum karbe tum se kithi. Non ke ala kheti ke claim por lo. Amasi kheti pa kape claim long le den ji kapi duk ya pan. Hala tapat lo di tapat ajo ke cumang pen Karbi to pa kapal si chok le lu no. La si cumang minister ma pulo la autonomous council tum si alam che la ra da ti la tum si thang be la kapal si chok kam claim ver ti pun. Ada cumang a minister ma ni pu. Paper long newspaper long to. Lasilalo non itum arjap thimna po lapen itum ajir kiding isumar atum pansi cema thai pulo tangte itum arjap thip situ nang po lapen alonso kereng mia kari bang itum avoided ampo lalu te itum kachejor ampo lasi non tokson 6 to the Constitution of India and autonomous state anarlo chitti mano 535 episode no mana sitong bunsar yang lipana ke rupi party law lapen viewers itum kite giding itum ninga chethe nele tuma channel long nanga followers atum nanga support untuk haan tame akiro pi part piglo itum che share pon ibom nang che ba pon ibom nang aki choka accept nang aki chok chian ba itum bana lasi non la bang so talk show bangke la ponsi itum reporting cheklo ado we pan tame kardom